Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur bandu Tuhan i bas perkuah keleng atendu, si enggo nemani kegeluhen kami seh maka Bapa enggo taruhkenndu kami seh ku bas pengujung tahun 2020, jenari bengket ka me kami Bapa i bas pekan keluarga berngi si pertama berngi enda. Pengarapen kami Tuhan, Kam si masu-masu, gelah katandu pe kari si kentisik nari ialoken kami, jadi pergegeh nandangi kami bas kami ndalani geluh kami, segelah i bas erbage-bage tantangen perbeben, tetap paguh jabu-jabu kami, erkemalangen erpengedas ku Tuhan, jenari bas nerusken geluh kami pe katandu tetap Tuhan, jadi gegeh man kami, seh maka alu bage Tuhan, malem ate kami terpuji gelarNdu i bas kerina kegeluhen si dalani kami. Enda me toto kami Tuhan, ngerana Kam man kami sebab enggo sikap kami guna ngaloken kataNdu e. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas pekan keluarga berngi si pertama, ibuat i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda katana, "Mbelin kal keriahen si kuejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo kudat rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Seh i jenda pengogen Kata Dibata si seh man banta. Salam sehat mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen GBKP kelas Kuala Langkat i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas Yesus Kristus, si tetap mereken kegeluhen bage pe kesempaten man banta, seh i bas paksa enda banci kita ngaloken, ngelakoken Pekan Keluarga GBKP tahun 2020. Arah Pekan Keluarga enda, ibabai kita guna tole mepebagesi pengangkanta, kerna tujun ras tanggung jawabta selaku jabu kalak Kristen i tengah-tengah doni enda. I bas ndalani kegeluhen jabu, menggatep nge sijumpai erbage situasi subuk si bagi ukurta bage pe si la bagi ukur. Tantangen ras perbeben tetap la erngadi-ngadi reh i bas tengah-tengah geluhta. Adi reh si bagi ukur, malem ateta. Tapi adi turah ka perbeben, uga ninta selaku keluarga kalak Kristen? Tentu, sue ras tema Pekan Keluarga tahun enda, kita harus tetap paguh erkiteken kuasa Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Pekan Keluarga enda lit piga-piga si ate kami sehken kami sue ras tema si seh man banta i bas Pekan Keluarga tahun 2020, alu tema umum jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus, jenari tema Pekan Keluarganta pe berngi si pertama enda, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Surat Rasul Paulus man perpulungen Pilipi enda, enda isuratkenna sanga ia i bas penjara. Sanga ia i bas penjara. Surat enda ituliskenna guna ngataken bujur man perpulungen Pilipi i bas ia enggo ngaloken penampat si baba Epaproditus. Adi sinen bas Pilipi 4 ayat 18. E maka ras surat enda pe Rasul Paulus nuriken keadanna, berkirim kabar ia, maka kegeluhenna tetap lit i bas keriahen, aminna pe ia sangana i bas penjara. Janah tujun Rasul Paulus pe arah surat enda man perpulungen Pilipi, tole guna mpegegehi kiniteken perpulungen, gelah ula ia ibabai kerincuhen daging. Bagem Rasul Paulus peseh suratna enda man perpulungen Pilipi, aminna pe ia i bas situasi i bas penjara pe tetap ia ermeriah ukur erkiteken kuasa keleng ate Tuhan si lit i bas ban bana, i bas tengah-tengah kegeluhenna. Engkai maka banci Rasul Paulus tetap ermeriah ukur, bahkan petetap ukur perpulungen Pilipi, aminna pe ia i bas penjara? Enda banci sidah i bas ayat 10 kai nina Rasul Paulus. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Mbelin kal ikataken Rasul Paulus keriahen ukurna igejapkenna erkiteken persadanna ras Tuhan. Sekali pe ia i bas penjara, tetap ia ermeriah ukur i bas persadanna ras Tuhan. Kai kin kira-kira erbanca maka Rasul Paulus tetap ermeriah ukur, aminna pe sekali ia i bas penjara? Tentuna banci sinen latar belakang Rasul Paulus enda. Sebelum ia jadi Rasul Paulus, gelarna Saulus. I ja sieteh Rasul Paulus enda mempunyai jabatan sebagai Mahkamah Agung Sanhedrin, lit jabatan tinggi. Tapi tupung ia ngayak-ngayak kalak Kristen, i je jumpa ras Yesus Kristus. E maka kenca ia jumpa ras Yesus Kristus i bas tengah-tengah geluhna, e maka igejapkenna maka keselamaten nge si ialokenna arah Yesus Kristus jadi Juru Selamatna, e nge si lebih meherga asangken si deban kerina. E maka i bas Pilipi 3 ayat 7 ikatakenna, "Kerina si nai kuakap untung gundari kinirugin kuakap erkiteken Kristus." Enda pengaku Rasul Paulus kenca ia jumpa ras Yesus Kristus. Man Rasul Paulus kegeluhen labo soal jabatan pendidiken, jabatan sebagai Mahkamah Agung kalak Jahudi. Tapi si lebih penting iakapna ia ndatken Yesus Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka kehilangan jabatan pe si debanna la persoalen man Rasul Paulus erkiteken kai si ndube ianggapna keuntungen gundari enggo ianggapna kerugin erpalasken ia enggo ngaloken keselamaten arah Yesus Kristus. E maka bas Pilipi 3 ayat 8 ikataken Rasul Paulus, "Kai si ndube sialoken kuanggap kerina sampah kenca ia ndatken Yesus Kristus i bas tengah-tengah geluhna." E maka i bas Pilipi 4 ayat 12 bas renungenta ndai, "Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen," nina Rasul Paulus. I bas kekurangen janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen, erkiteken enggo dat Rasul Paulus rahasiana. Erkiteken enggo kudat rahasiana, e maka bas kekurangen, bas kelebihen pe labo ia erndele ate erkiteken enggo datna rahasiana. Kai rahasiana man Rasul Paulus maka ngasup ia ngalaken kerina keadan, e me erkiteken kuasa si nibereken Kristus man bana. Persadan ras Kristus pengasup Rasul Paulus ngalaken kai pe masalah. Sebab ergan nge persadan ras Kristus asangken ernalemken ku hal-hal doni enda. Tuhan nge si pengasup Rasul Paulus i bas kerina keadanna. I bas penjara pe Tuhan nemani ia, Tuhan si pengasup ia, Tuhan make perpulungen Pilipi guna nampati ia. E maka i bas jaman enda pe melala jelma stres i bas situasi COVID-19. Usaha-usaha sepi, restoran, hotel, melala si PHK, jualan pe sepi, janah i bas e me banci erbanca bene keriahen ukur. Tambah ka bayang-bayang maut. Tiap wari tambah si terpapar kerna COVID-19, bage pe Mbue ka perpulungenta si enggo leben idilo Dibata. Lanai ka banci jumpa kita ras kerina si nikelengi kita. La banci kita jumpa bagi biasa. Lit ka mungkin si banci pe perjabunna pe itunda. Anak-anak sekolah pe gundari latih akapna, orang tua pe latih, guru pe latih. E maka lit istilah nina, bas situasi Covid enda, "Rumahku adalah sekolahku, guruku adalah orang tuaku," nina. Enda me tantangen negaranta pe terancam resesi, janah langa ka sieteh uga pagi kedungenna Covid enda. I bas situasi e me kerina, i ja nari gegehta i bas ngalaken kerina keadan e. I bas e me pas bagi kai nina Rasul Paulus ndai ras permasmur Daud, "Ku Tuhan kita ernalem." I bas persadanta ras Kristus, i je sidat gegeh seh jabunta tetap paguh. Tetaplah nggeluh i bas persadan ras Kristus. Lanai siakap soal i bas kekurangen ras kelebihen. Sebab tek kita, Tuhan si nemani kita i bas katori paksa pe si dalani kita kegeluhenta bagi kata tema ndai, tetap jabu paguh erkiteken kuasa Kristus. Bagi Rasul Paulus enggo idahna rahasiana, ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken persadanku ras Kristus. Enda pe jadi gelemen man banta. I bas situasi sulit bas paksa enda pe, sijadiken arah pekan keluarga, enda tole pepaguhi kiniteken kerina jabu-jabunta, gelah tetap paguh erkiteken kuasa Kristus si erdahin i bas tengah-tengah geluhta. Enda me kata Dibata, Tuhan si masu-masu kata enda. Salam sehat mejuah-juah kita kerina, pengarapenta pe taruhken Tuhan ka kita seh ku bas tahun si mbaru 2021, alu gegeh kuasa Tuhan si nemani kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, i ja arah kataNdu enda Tuhan tole persingetindu kami. Uga kami banci menteladani kegeluhen Rasul Paulus, enggo datsa rahasiana. Erkiteken persadan ras Kristus ngasup ia ngaloken kerina, ngalaken kerina keadan. Erkiteken persadan ras Kristus. Bage me kami, Tuhan, iajari, ipersingeti kami arah kataNdu wari enda, gelah tetap kami ernalem ku Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, tetap kami ersada ras Kam, gelah paguh jabu-jabu kami ernalem ku Tuhan. Paguh jabu-jabu kami, paguh me gerejaNdu ndalanken pendilo Tuhan i bas kerina paksa geluh kami, seh maka alu bage Tuhan, terpuji Kam kerina i bas kerina dampar geluh si dalani kami. Endam pertoton pengarapen kami, Tuhan. Bicara enggo ngadi pe kemaNdu nehken kataNdu, KesahNdu si Badia tetap erdahin erkuasa guna pepanken kataNdu si ialoken kami bas paksa enda. Sebab reh kami ku Kam, o Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, kami ertoto ku Kam. Amin.